Jednog lepog jutra, Daisy se probudila s velikim osmehom na licu. Ispravila je noge, zapevala je srećnu melodiju i krenula iz štale da pozdravi svoje prijatelje. Videla je svoje najbolje drugare, konja Charlija, prase Percija i kokošku Henrietu, kako su se okupili pored starog hrasta. Dobro jutro, svima, pozdravila ih je veselo. Dobro jutro, Daisy, odjeknuo je odgovor životinja. Naglo, prase Perči je uzbudljeno vrisknulo. Zamisli šta, Daisy? Poljoprivrednik Joe je juče posadio novi vrt sa povrćem. Daisy su se oči raširile od uzbudljenja. To zvuči neverovatno. Uvek sam želela da vidim kako povrće raste. Bez gubljenja vremena, Daisy i njeni prijatelji krenuli su prema vrtu sa povrćem. Dok su hodali, prošli su pored patkog ribnjaka, gde su videli patka Kvakera kako veselo pliva. Pridružite nam se, Kvakersi, pozvala je Daisy, idemo da vidimo novi vrt sa povrćem. Kvakers je mahnuo krilima i poskakao da se pridruži grupi. Zajedno su stigli do vrta sa povrćem i divili se redovima sveže posađenih semena. Pogledajte ovo različito povrće, kokodace Henrieta. Šargarepe, zelena salata, paradajz. Jedva čekam da ih pojedem. Dok su istraživali vrt, čuli su šuškanje iz grmlja. Iskočio je Benny zec, grickajući sočnu šargarepu. Ej, Benny. Šta radiš ovde? Zapitao je Charlie sa iznenađenjem. Benny je preskočio, još uvek sa punim ustima. Nisam mogao da odolim da ne ukradem gričkalicu iz vrta sa povrćem. Preukusno je da bih odoleo. Daisy se nasmejala. Pa, možda bismo trebali da pitamo poljoprivrednika Joea da li možemo da pomognemo u održavanju povrća, tako da ima dovoljno za sve nas da uživamo. Oduševljeni idejom, životinje su potrčale nazad do štale da pronađu poljoprivrednika Joea. Objasnili su mu kako žele da pomognu u održavanju vrta sa povrćem i obećali su da je držati podale svaku nepoželjnu posetu. Poljoprivrednik Joe je bio oduševljen njihovom ponudom i pokazao im je kako da zalivaju biljke, uklanjaju korov i zaštite ih od štetočina. Životinje su radile zajedno, koristeći svoje jedinstvene veštine da pomognu povrću da poraste veliko i snažno. Nedelje su prošle i uskoro je vrt sa povrćem bio prepun zrelog, šarenog voća. Poljoprivrednik Joe je pozvao životinje na poseban svečani ručak kako bi proslavili njihov trud. Pod starim hrastom uživali su u ukusnom obroku napravljenom od povrća koje su pomogli da raste. Daisy se osjećala ponosno dok je gledala svoje prijatelje, znajući da su napravili razliku radeći zajedno. Kako je sunce zalazilo nad farmom, Daisy je shvatila da su ponekad najbolje avanture one koje se dele sa prijateljima, posebno kada su ispunjene smehom, učenjem i ukusnim povrćem. I tako, sa srcima punim radosti i stomacima punim povrća, Daisy i njeni prijatelji su se oprostili od još jednog devnog dana na farmi, nestražljivo očekujući sledeću avanturu zajedno. U srcu farme srećnih praseta, ugnežđen u brdima koji se teku, živeo je znatiželjni mali prasić po imenu Persi. Persi nije bio običan prasećić, bio je pun znatiželje i želje za učenjem novih stvari. Jednog sunčanog dana, dok je Persi šetao po farmi, nailazi na farmera Brauna kako uči patkiće da broje. Zaintrigiran, Persi se približava da sluša. Kvak, kvak. 1, 2, 3, ebetali su patkići, sledeći Braunov primer. Nos Persija počeo je da mu se mrda od uzbudljenja. Šta se ovde dešava, farmere Braune? Pitao je. Pa zdravo, Persi. Danas učimo da brojimo, odgovorio je farmer Braun sa osmehom. Brojanje. Zvuči zabavno. Mogu li i ja da se pridružim? Persijevo uživanje je bilo očigledno. Naravno, Persi. Što više, to veselije, smejao se farmer Braun. I tako, Persi se pridružio patkićima u njihovoj lekciji brojanja. Svakim danom, Persi je učio da broji zajedno sa svojim perjanim prijateljima. Čak je pomogao farmeru Braunu da izmisli zabavne igre za vežbanje brojanja po farmi. Kako su dani prolazili u nedelje,
Persijevo znanje je raslo, kao i njegova ljubav za učenje. On je otkrio čuda azbuke sa pomoću mudrog starog jastreba, gospođe Holtz, i naučio o važnosti timskog rada od vrednog ovčarskog psa, Badija. Ali Persijeva znatiželja nije stala na tome. Jednog dana nailazi na knjigu o biljkama i cvetovima u Brownovoj štali. Zaintrigiran, Persi ulazi u svijet baštovanja, želeći da nauči kako da odgaja svoje povrće. Sa uputstvom farmera Browna, Persi je zasejao redove semena u bašti. Polivao ih je stručno, vukući pljeve i strpljivo čekajući da proizađu. I pre nego što su se ihtarila provukla, bašta je bila puna živopisnih boja i ukusnih povrća, zbog Persijevog truda i posvećenosti. Ponosan na svoje postignuće, Persi je podelio svoje novo znanje sa svojim prijateljima na farmi, učeći ih kako da brigu o biljkama i važnosti jedenja sveže, zdrave hrane. Od brojanja do gradinarstva, Persijeve avanture na farmi srećnih kopita bile su ispunjene smehom, učenjem i prijateljstvom. I kada je sunce zaljeptilo iznad brdovitih hrpa, Persije je bilo neizbežno da osjeti zahvaljenost za čudesan svijet znanja koji ga čekao svaki dan. I tako, s zadovoljstvom, Persi se snežu u svoj kao krevet od slame, sa snom o bezbrojnim avanturama i otkrićima koja su ga očekivala sutra, spreman da prihvati svaki novi dan sa nosom punim radosti i srcem punim znatiželje. U živopisnoj šumi, skriveno između visokih drveća i cvjetajućih cveća, dva zanimljiva zeka po imenu Pufnasti i Pamučić krenula su na avanturu ispunjenu čudom i prijateljstvom. Skakutali su kroz šumu, njihovi pufnasti repovi veselo se klanjali od uzbuđenja dok su jurili za leptirima i grizli sočne šargarepe, njihov smeh odjekivao je kroz drveće. Naglo su naišli na sjajnu reku, njeni čisti vodi pozivali su ih da istraže dalje. Izrazi čistog oduševljenja obasjali su njihova lica dok su pratili reku dublje u šumu, srećući nove životinjske prijatelje duž puta. Kada je sunce počelo zalziti, Pufnasti i Pamučić shvatili su da su otišli predaleko od kuće. Brige su preplavile njihova lica dok su tražili put nazad, sve dok nisu primetili severnu zvezdu koja je sjajala iznad njih, vodeći ih na njihov put kući. Konačno, vraćeni u svoju udobnu jamu ispod velikog hrasta, Pufnasti i Pamučić su se mazili zajedno, deleći priče o svojim avanturama usred toplote i udobnosti njihovog doma. Dok je noć padala na šumu, dva zeka su zaspala, njihovi snovi bili su ispunjeni beskrajnim čudima koja ih čekaju u njihovoj voljenoj šumskoj kući. Sutradan Pufnasti i Pamučić su krenuli u novu avanturu, ovoga puta istražujući krošnje šume. Penjali su se po drveću, družili se s prijateljskim vevericama i pticama i skakutali s grane na granu, njihovi nestašluci donosili su radost svima koji su ih videli. Kroz deblo i tanko, Pufnasti i Pamučić stajali su jedan uz drugog, pomažući jedan drugom da prevaziđu prepreke i izazove u šumi. Svojim timskim radom i odlučnošću dokazali su da je sve moguće kada imate prijatelja uz sebe. U središtu lepote sunčane čistine okružene divljim cvećem, Pufnasti i Pamučić su uživali u divnom pikniku, deleći ukusne grizlice, igrajući se igara i uživajući u toploti sunca, njihov smeh ispunjavao je vazduh radošću. Otkrivajući dublje u šumi, Pufnasti i Pamučić su otkrili sakriveni vodopad, njegove vodene kaskade i šareni dugini ispunjavali su ih strahopoštovanjem i čuđenjem, podsjećajući ih na beskrajnu magiju koja ih okružuje u njihovom voljenom domu. Kako su se menjale sezone, Pufnasti i Pamučić su doživjeli lepotu prolećnih cvetova, toplinu letnjeg sunca, živopisne boje jesenjeg lišća i mirnoću snežne zimske bajke, njihova veza postajala je sve jača sa svakim prolaznim danom. I tako, usred čuda šume i toplote njihovog prijateljstva, avanture Pufnastog i Pamučića nastavile su se, ispunjene smehom, ljubavlju i beskrajnom radošću. U šarmantnom gradu Medovile, gde sunce pleše po šarmantnim kolibama i prijateljskim licima, živi lukavi, ali voljeni mačak po imenu Viskers. Dok zlatni zraci sunca nežno prolaze kroz kuhinjski prozor, Viskers se nalazi u stanju čistog zadovoljstva, lenio se izležavajući na prozorskoj dasci, poluotvorenih očiju u blaženoj relaksaciji. Ali iznenada, glasna buka razbija mir poslepodnea.
Viskersove uši zainteresovano se uspravljaju dok čuje nezamenjiv zvuk haosa koji dopire iz dvorišta. Profirujući kroz prozor sa budnim očima, Viskers uočava grupu lukavih veverica koje prave haos na hranilici za ptice. Njihovi trikovi šalju semenke u svim pravcima, pretvarajući nekada mirno dvorište u scenu potpune pandemonijuma. Sa pokretom repa i čeličnom odlučnošću u pogledu, Viskers zna da je na njemu da zaštiti svoj teritorijum od ovih dosadnih upadača. Sakupljajući materijal iz kuće minus klub kokonca, perijani četkicu i igračku miša minus Viskers se priprema za nadolazeći obračun. Sa improvizovanim alatkama u pripravnosti, Viskers se tiho uvlači u dvorište, srce mu lupa od uzbudljenja dok osmišljava plan kako da nadmudri veverice i vrati mir u svoje carstvo. Koristeći konc, Viskers vešto pravi improvizovanu laso, otimajući hranilicu za ptice iz ruku veverica i šaljući ih u frenetičnu konfuziju. Brzim razmišljanjem i agilnim pokretima, Viskers koristi perijani četkicu da škaklja osetljive nosove veverica, uzrokujući da se razbeje u svim pravcima. Iskoristivši trenutnu distrakciju veverica, Viskers koristi priliku da pokupi rastavljene semenke i obnovi hranilicu za ptice, ponov osvajajući pobedu nad svojim dvorišnim kraljevstvom. Kako se prašina smiruje i mir ponovo uspostavlja, gospođa Johnson izlazi napolje da pohvali Viskersa za njegovu hrabrost i snalažljivost. Sa zadovoljnim mrmorom, Viskers uživa u sjaju svog novootkrivenog herojstva, znajući da nije samo običan kućni mačak minus, on je pravi čuvar Meadowvillea. I tako, kako sunce počinje da zaljazi na još jedan dan u Meadowvilleu, Viskers se uvija za zasluženu dremku, njegovi snovi ispunjeni vizijama budućih avantura i pobjeda koje tek dolaze. Jer u srcu ovog šarmantnog grada, Viskers će zavijek biti zapamćen kao neustrašivi mačak koji je spasao dan. Jednog sunčanog dana na farmi Zelene livade, koze su srećno žvakale svežu zelenu travu. Među njima su bili Belka, Bilko i njihov nestašni mali jarac, Zvrk. Farma je bila živo mesto, puno raznih životinja. Jednog dana, farmer Jova je izašao na pašnjak sa velikim džakom sena. Primetio je nešto čudno. Gde je Zvrk? Čudio se, češkajući glavu. Belka i Bilko su zabrinuto gledali oko sebe. Zvrka nigde nije bilo. U međuvremenu, Zvrk je zalutao da istraži farmu. Bio je radoznao mali jarac i želeo je da vidi šta se krije izvan pašnjaka. Dok je trčkao, naišao je na ogradu. Njegova radoznalost je porasla i odlučio je da istraži. Koze su poznate po odličnim veštinama penjanja, a Zvrk nije bio izuzetak. Sa skokom, preskokom i skokom, popeo se na ogradu i našao se s druge strane. Ali toga nije bio svestan minus, našao se u povrtnjaku. Zvrk je pogledao oko sebe u čudu, gledajući redove šargarepe, zelene salate i paradajza. Sve je izgledalo tako ukusno. Bez razmišljanja, počeo je da gricka. Natrag na pašnjaku Belka i Bilko su počeli da paniče. Znali su da je Zvrk premali da bi sam lutao. Moramo ga naći, hitno je zavijala Belka. Zajedno su krenuli u potragu za svojim malim. Proverili su štalu, kokošinjac, čak i ribnjak, ali Zvrka nigde nije bilo. U međuvremenu, Zvrk je najeo se i osjećao se prilično zadovoljno. Ali dok je pokušavao da se vrati na pašnjak, izgubio se u lavirintu visokih suncokreta. Baš kad je pomislio da nikada neće naći put kući, čuo je Belkin poznati zov u dalini. Zvrk, gde si? Sa iznenadnim naletom energije, Zvrk je potrčao ka glasu svoje majke. Uskoro je izronio iz lavirinta suncokreta i upao u naručje Belke i Bilka. Zvrk, toliko smo se brinuli za tebe, uzviknula je Belka, nežno mazila svog malog. Od tog dana, Zvrk je naučio da je važno ostati blizu kuće i slušati svoje roditelje. I koze sa farme Zelene livade živele su srećno do kraja života, žvaćući travu i izbjegavajući nevolje. U srcu sela Zeleni lug, ugnežđeno između polja koja se lako ljuškaju na vetru i voćnjaka sa zrelim jabukama, nalazio se mali, ali živopisni seoski dvor.
I u sredini svega, sa perjem belim kao oblaci i grebenom crvenim kao zrela paradajz, živela je kokoška po imenu Henrietta. Kokoška nije bila obična kokoška. Ne, gospodo. Imala je snove veće od dvorišta i osjećaj za avanturu koji bi mogao da se takmiči sa bilo kojim hrabrim istraživačem. Ali, nažalost, kokoška je imala malo proćira minus, bila je strašno nespretna. Jednog sunčanog jutra, dok je petao kukurikao i seosko dvorište oživljavalo, kokoška je odlučila da se dokaže. Danas, ponosno je izjavila svojim drugarima, skupit ću najveće jaje u celom seoskom dvorištu. Ostale kokoške razmenile su zabrinute poglede. Dobro su znale kokoškinu sklonost ka nesrećama. Ali nisu mogle da pokvare njene duhove. Sa odlučnošću u srcu i perjem nabreklim od ponosa, kokoška je krenula na svoju veliku avanturu. Njena prva stanica bila je kokošinjac, gde je Henrietta, najmudrija koka u kokošinjcu, bila zauzeta ležanjem đaja. Henrietta, uzviknula je kokoška, puna entuzijazma, naći ću najveće jaje u seoskom dvorištu. Henrietta je blago kimnula glavom, osmehujući se. Oh, kokoška, ljubazno je rekla, nije važna veličina đaja, već ljubav i briga koja se ulaže u njegovo ležanje. Ali kokoška je već bila na putu, odlučna u svojoj misiji. Tražila je gore minus dole, kljucala slamu i grebala po zemlji, ali bezuspešno. Najveće đaje izgledalo je da joj izmiče na svakom koraku. Kako je dan odmicao, a sunce počelo da zaljazi, kokoškin duh počeo je da bledi. Možda nije bila sposobna za velike avanture, ipak. Očajna, krenula je nazad ka kokošinjcu, gde su je čekale Henrietta i ostale kokoške. Ali baš kada je kokoška bila na korak do odustajanja, primetila je nešto čudno. Među gnezdom đaja, ležalo je jedno maleno đaje minus manje nego bilo koje je kokoška ikada videla. Ali nešto je bilo posebno u vezi sa njim minus, sijalo je i sjajilo se u slabo svetlu kokošinjca. S uzdahom otkrovenja, kokoška je uzela maleno đaje i držala ga visoko za sve da vide. Pogledajte, svi, uzviknula je, njena glas ispunjen divljenjem. Možda nije najveće đaje, ali je najmagičnije od svih. I zaista, bilo je tako. Jer, dok je kokoška ponosno pokazivala svoje maleno blago, počelo je da puca i izlazi iz njega pred njihovim očima, otkrivajući malu. U mirnom delu farmer Slavoljub prostrane farme, smešteno između talasastih zelenih brda, živela je vesela četa ovca. Među njima izdvajala se po svom obilnom periju i avanturističkom duhu ovca po imenu Pufnasta. Pufnasta je imala srce toliko veliko kao beskrajna polja kojima je lutala, ali je imala jedan usamljenički problem minus, nije volela da bude sama. Svaki dan, dok su se ostale ovce zadovoljno pasle na suncem okupanim pašnjacima, Pufnasta bi krenula u solo ekspedicije, žudeći za društvom. Pokušavala je da započne razgovor s revnim kokoškama, tražila društvo među mirnim kravama, pa čak i odlazila do farmer Slavoljub, ali nije nalazila utehu u njihovim zauzetim životima. Obeshrabrena, Pufnasta se okrenula farmeru za utehu, samo da bi otkrila da je on zauzet brigom o svojim obilnim usevima, ostavljajući je s ničim osim svojih melanholičnih misli. S teškim srcem, Pufnasta je ponovila svoje korake do poznatih pašnjaka, njeni nekadašnji veseli duhovi sada spušteni kao njen obilan run. Ali baš kad je očaj pretio da je svlada, jedan čudan prizor privukao je njenu pažnju minus živahna grupa koza koji su se veselo igrali i skakali na udaljenosti. Zainteresovana, Pufnasta je hrabro krenula ka njima, privučena veselim podvalama koza, osjećajući trasak nade u njihovom veselom držanju. Oprezno se približavajući, našla se toplim zagrljajem koza, njihova ljubazna priroda i zlobni osmesi osvetlili su pašnjak. Pod mentorstvom svojih novih prijatelja, Pufnasta je krenula na uzbudljive avanture, penjući se uz najstremije brda i prevazilazeći najzahtevnije prepreke. Zajedno su prošli kroz zelene pašnjake i tražili utočište u senovitim voćnjacima, gradeći veze prijateljstva jače od najčvršće veze. Dok se Pufnasta veselila druženju sa svojom eklektičnom četom, došla je do dubokog saznanja minus da pravo prijateljstvo ne poznaje granice, prevazilazeći razlike u vrsti i raspoloženju. Tako je, s punim srcem radosti i runom obilnijim nego ikad, Pufnasta ovca otkrila da u zagrljaju voljenih prijatelja, samo će je samo.
Prolazno senka na suncem okupanom platnu života. I tako, s zaraznim smehom koji odjekuje preko polja, Pufnasta i njeni novootkriveni saputnici krenuli su na putovanje beskrajne radosti, ostavljajući neizbrisiv trag veselja i druženja za sobom. Na velikoj planini je sunčana livada puna raznobojnog cveća. Mladi momak i njegov srećni pas istražuju, začuđeno gledajući u cveće. Pas njuška okolo dok se momak široko smeje. Potok. Čist i hladan, savršen za hlađenje. Momak i njegovo kuče skoče u njega, kikoteći i zabavljajući se. Sunčeva svetlost pravi smešne senke u vodi. Kako dan prelazi u noć, sede na velikoj steni. Sunce zaliva, kraseći nebo lepim bojama. Momak i njegovo kuče gledaju, osjećajući se udobno i toplo zajedno. Nazad u njihovoj kolibi, nadvor je tama, ali unutra svetlost. Ušuškani su na terasi, gledajući zvezde. Momak i njegovo kuče se osjećaju sigurno i srećno zajedno. Naposletku, momak zaspi u svom udobnom krevetu. Sanjao još avantura sa svojim kučetom, trčeći i igrajući se zajedno. Oni su najbolji prijatelji zauvek. I kako noć odmiče, momak i njegovo kuče spavaju mirno, sanjajući o još zabave i prijateljstva sutra. Jednog dana, na prelepom gazdinstvu sa visokim brdima i bliskim potokom, živele su dve slatke patkice po imenu Dili i Doli. Dili imao svetle žute perje, a Doli mekano belo perje. Bile su najbolje prijateljice i volele su da idu u avanture zajedno. Svako jutro, kada se sunce budilo gazdinstvo, Dili i Doli bi se napunili uzbuđenjem i napustili svoj gnezdo udobno. Mašući krilcima i kvakućući srećno, išli su u istraživanje. Prva stanica im je bilo uvek jezero, gde su sretali svoje prijatelje Kvakija i Vadlesa. Zajedno su se prskali i igrali, goneći ribu i imajući mnogo zabave. Nakon toga išli su na polja da pomognu farmeru. Čupkali su bube i grizli trevu, olakšavajući farmeru posao. Zatim su posetili voćnjak, gde su drveta bila puna ukusnih jabuka. Birali su najsokalje i uživali u svom voćnom piru. Jednog dana čuli su buču u voćnjaku i našli izgubljenog jagnjenja. Izgledalo je uplašeno, pa su ga Dili i Doli nežno povele nazad do dvorišta gazdinstva. Kada je sunce zalzilo, Dili i Doli su se vratile u svoje gnezdo, osjećajući se srećno i ponosno. Zagrlili su se, sanjajući o još avantura koje će doći. A gazdinstvo je šapatilo svoju zahvalnost za njihovu hrabrost i ljubaznost.